Aymar aru yatiqañäni jichhürusti. Aprendamos en un solo video diferentes temas, entonces empecemos. Empecemos con números en aymara. Ch'usa. Maya. Mä jamach'i. Paya. Kimsa. Pusi. Phisqa. Suxta. Qallqu. 80. 90. 10. Saludos en aymara. Aski urukipanaya, kamisaki, jilata, kullaka, thayansa, junt'unsa, jallunsa, juyphinsa, qullunakana, pampanakana utjasiri jila kullaka. Jisk'a markana, jach'a markana utjasiri jila kullaka, mä jach'a aruntäwi nayasti apayanipxsma jumanakaru. Ese tema vamos a estar viendo en dos partes. K'ata aruntasiwi, ¿qué significa? Saludo rápido. Jaya aruntasiwi, un saludo largo o con tiempo, ¿no? Entonces, empecemos. K'ata aruntasiwi. Kamisaraki kullaka. Waliki, jumasti. Nayax walikisktwa. Ahora pasemos al segundo tema, que es saludo largo. Jaya aruntasiwi. Empecemos. Aski urukipanaya kullakita. Aski urukipanaya Yesela. Kunjamasktasa? Nayax walikisktwa, jumasti. Nayax walikiskaraktwa. Jakisiñkamaya kullakita. Jakisiñkamaya kullaka Yesela. Colores en aymara, saminaka. Kamisaki jilata kullaka, saminakwa uñt'askarakiñänixa jichha urunsti. Ukhamasti qallantañäni. Ch'uxña, ch'uxña, verde. Janq'u ch'uxña, qhana ch'uxña, sasarakisa, sarakisnaw. Utjarakiwa ch'iyar ch'uxña, ch'iyar ch'uxña. Jan ukasti saskaraksnawa arum ch'uxña, arum ch'uxña. Kunampis utjixa saminakaxa larama, larama. En castellano, azul. Larama. Ukasti qhana larama. Qhana larama. Janq'u larama. Saskaraksnaw, ¿no? Jan ukasti sajuna. Sajuna. Anti. Rosado, anti. Sigamos entonces. Chupika. Chupika. Chupika, rojo. Y este color también se puede decir qhana chupika o janq'u chupika. Y algunos en otros lugares también el rojo lo dicen. ¿Cómo lo dicen? Wila. Wila. Qhana wila. Janq'u wila. Kuna samisa? Ch'iyara. Ch'iyara. Negro. Janq'u. Q'illu. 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 Aruma. También en otros lugares lo dicen churi. Churi. Sisira. sisira. Yaqha chiqansti sapxarakiwa sisira, color naranjado. Uqi. Uqi. En aymara se dice uqi. ¿Qué color nos falta? El lila y el morado. ¿Cómo le decimos lila? Murturilla, murturilla. Morado, qulli o kulli, kulli. Qulli o kulli. Morado, entonces lo llamamos qulli. Phisi, phisi. Kawkinkisa utamaxa? Utaxaxa, utaxaxa, qhiri k'uchunkiwa. Anu, anu qara, kawkinkisa utamaxa? Utaxaxa, utaxaxa, uta punku qhiphaxankiwa. K'ayra, k'ayra, kawkinkisa utamaxa? Utaxaxa, utaxaxa, laraqa manqhankiwa. Khitula, khitula, kawkinkisa utamaxa? Utaxaxa, utaxaxa, uqa patankiwa. Achaku, achaku, kawkinkisa utamaxa? Utaxaxa, utaxaxa, jisk'a t'iyankiwa. Uywa janchinakan sutinakapa. Ukhamasti qallantañäni. Qallantañäni uka jisk'a uywa uñt'asa. Wich'inkha. Jinchu. Sunkha. Kunapachasa sillu. Kayu. Ustedes se preguntarán qué está diciendo. Estamos conociendo del animal gato. Uywa, phisi uywa janchinakan sutinakapwa nayrasti uñt'askaraktanxa. Kunatakis uñt'awatanxa, estamos aprendiendo sus partes del gato, de su cuerpo. Entonces, ¿para qué? Vamos a encontrar en el siguiente texto que les voy a mostrar algunas palabras, ¿no? Y entonces justamente vamos a encontrar esas palabras que ya vemos en la imagen. Ukhamasti juk'at juk'at yatiqañäni arunaksti uñt'asa uka jisk'a uywanakaru. Kuns uñt'añänixa janchinakan. Como les venía diciendo en aymara, ¿por qué estamos aprendiendo esas palabras? Para que aprendamos a leer en aymara. Así que poco a poco entendamos en aymara, ¿no? Y así podemos leer las lecturas, algunas frases y en aymara. Para eso estamos aprendiendo, así que empecemos a leer con este texto. Phisixa suma uta uywawa. El gato es un buen animal de casa. Sunkhani, paya qichi jinchuni. Tiene barba y tiene dos orejas, ¿no? Pusi kayuni. Cuatro patas, ¿no? Silluni, y tiene uñas. Wich'inkhani ukhamawa, y tiene su cola. Así es. Ukham uywawa. Así es ese animal. Kamachirisa. Kamachirisa. ¿Qué sabe hacer? Ah, iki ukhaxa wali qhurqhuriwa. Ah, cuando duerme sabe roncar. Ukata, ukata achaku katjasisa wali, encontrando el ratón, ¿qué sabe hacer? Wali ukampi anatasiriwa, ¿no? Sabe jugar con ese ratón, ¿no? Sabe estar jugando, ustedes habrán visto, ¿no? Ahora conozcamos bien al gato en aymara y luego en castellano. Empecemos. Jinchu, oreja, wich'inkha, cola. Nayra, nasa, nariz, laka, sunkha, barba. Chhuchhulli, pata. Sillu, sillo, uña, ¿no? Sigamos conociendo. Hemos conocido al pequeño animal gato. Phisi, gato. Entonces vamos con la siguiente imagen, que es vaca. Nayra. Nayra, que decimos en castellano lo conocemos como ojo, ¿no? Wich'inkha, cola. Ñuñu, lo que es teta, ¿no? Donde sale la leche. ¿Qué más? Jinchu, oreja, para escuchar, ¿no? Nasa, nariz. Laka, la boca. Chhuchhulli, pata. Waka, a la vaca, ¿no? Le decimos waka en aymara. Waka. Waka, estamos viendo también el único animal que en esta presentación que les voy a mostrar y su excepción, que tiene una parte que es el cuerno, que se dice wajra. Wajra. Cuerno, wajra. Ukham juk'at juk'at uñt'askakiñäni, yaqha uywaraki uñt'añäni. Que vemos una oveja, vemos su pata, que decimos en aymara chhuchhulli, chhuchhulli. Wich'inka, cola. T'awra, ¿a qué le decimos t'awra en aymara? Lana, a la lana, ¿no? Al ojo, nayra, ojo, nayra. Jinchu, oreja. Nasa, nariz. Laka, boca. Iwija, oveja, ¿no? A la oveja le decimos en aymara iwija, iwija. Ukham yatiqasktanxa, uka jisk'a uywatnakatsti, uta jak'an uywanakata. Chhuchhulli, wich'inka, jinchu, nayra. Chhuchhulli decimos entonces a la pata, ¿no? Wich'inka, cola. Jinchu, oreja. Nayra, ojo. Ati, espalda. También tiene lana, la llama, ¿no? T'awra. Lana, t'awra. Uñt'askakiñäni, ukham asti, sigamos conociendo. Nasa, nariz. Laka, boca. Kunka, jach'a kunkanirakiwa, ¿no? Y vamos resaltando ahí lo que es kunka, ¿no? Las llamas tienen su cuello grande, ¿no? Kunka. Qawra, llama. Ukhamasti uñt'askakiñäni yaqha uywaru, qaqilu. Qaqilu, caballo. Nayra, ojo. Jinchu, oreja. Nasa, nariz. Ati, espalda. Laka, boca. Chhuchhulli, pata. Wich'inka, cola. Ukham uñt'añäni. Y aquí van a ustedes repetir después de mí, porque estamos aprendiendo el aymara, decir y también pronunciar, conocer las partes, ¿no? Uywa janchinakan sutinakap uñt'asktansti, ukatsti, también vamos conociendo sus partes, ¿no? En aymara. Nasa, nariz. Jinchu, oreja. Entonces repitamos, nayra, ojo. Decimos nayra, nayra. Laka, laka. Chhuchhulli, chhuchhulli. Pata, ¿no? Wich'inka, wich'inka, cola. Jamaña, lugar donde se echan los excrementos. Eso es todo, amigos.